Халӑх пуҫарӑвӗ ҫинче никӗсленнӗ программа республикӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Муниципалитетсенче проектсен шучӗ ҫулран ҫул ӳсет. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче кӑҫал 47 пысӑк ӗҫ тума тӗллев лартнӑ. Паянхи кун тӗлне мӗн палӑртнин 90 проценчӗ хатӗр. Кӗлӗмкассисем ҫак программӑна ҫулсеренех хутшӑнса хӑйсен пурнӑҫ майӗсене ырӑ енне улӑштараҫҫӗ. Ҫамрӑксен урамӗнче, сӑмахран, 2019-мӗшӗнче ҫул сарнӑ. Ялти башньӑран килекен шыв ҫулӗ хушӑран пӳлӗннӗ, унӑн пахалӑхӗ чаксах пынӑ. Ҫавна май халӑх тепӗр пысӑк ӗҫ тума шутланӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫумне хӑйсен укҫине хушса пӑрӑхсене улӑштарас тенӗ. Шӑтатчӗ, унта шӑтса, унтан чаватпӑр та сыпӑнтаратпӑр, унтан тепӗр ҫӗрте шӑтать, унта сыпӑнтаратпӑр, тепӗр ҫӗрте. Тата шывӗ те вӑл уже тутӑхлӑ пулнипе ӗҫме те юрӑхсӑр пулса ҫите пуҫларӗ. Хӑшӗсем пусӑсем чаврӗҫ, шӑллисем чаврӗҫ. Чавнисенче пуринче те шывӗ тӑмасть тата. Ҫав урам вӗҫӗнчисенче 15 метр ӗнтӗ тарӑнӑшне те чаврӗҫ. Тата тарӑнрах чавнисем те пур. А шывӗ пӗрех тӑмасть. Вара ҫавӑнпа шывӗ пире пӗрех кирлӗ тесе пурте ҫавӑнпа пӗр кӑмӑллӑ пулса йышӑнтӑмӑр. Проектӑн пӗтӗмӗшле хакӗ пӗр миллион та 300 пин тенкӗ. Вунӑ процентне касри 24 килтен пуҫтарнӑ. Кирлӗ ӗҫе укҫа хывма хирӗҫлекенсем пулман. Хальхи вӑхӑтра урама техника чавса пӗтернӗ пулин те сӑлтавӗ савӑнмалли кӑна. Часах 40 ҫул выртнисене улӑштарнӑ ҫӗнӗ полиэтилен пӑрӑхсем тӑрӑх ҫуртсене таса шыв пӗр чӑрмавсӑр килсе тӑма пуҫлӗ. Тӗрӗссипе халӗ те типӗпе аптрамасть касри халӑх. Хальлӗхе эпир ҫак шывпах усӑ куратпӑр. Шывпах кунта ӗҫкӗсене шӑварса илетпӗр ку шывпа. Апла пулин те ҫамрӑксен урамӗнче пурӑнакансем пӗрлехи вӑйпа тунӑ ырӑ улшӑнӑва часрах туйса илесшӗн. Кӳршӗ урамсен, хӑйсен савӑнӑҫӗ. Вӗсем ҫак программӑна кӗрсе кӑҫал 900 метр ҫул сартарнӑ. Пурӗ Кӗлӗмкасси территори уйрӑмӗнчи ялсенче 2023-мӗш ҫулта виҫӗ проекта пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫитес ҫула палӑртса хунисем те пур. Детская спортивная площадка пулать Ултуҫара. Эпир ӑна проектне панӑ. Пире Шупашкар утверждать тунӑ, халь Мускавра. Если Мускав утверждать тӑвать пулсассӑн, тепӗр ҫул пирӗн спортивная детская площадка Туҫара пулать. Халӑх ӑна питӗ кӗтет. Пирӗн Туҫара 600 ҫын таран пурӑнать ӗнтӗ. 315 кил пурӑнаканни, а так 369 кил ӗнтӗ. Ну, пурӑнаканни 315 кил. Ҫынсем пурӑнтӑ. Ҫавӑнпа та спортивная детская площадка пирӗн кирлех ӗнтӗ. Ун пек пысӑк ял тесе шутлатпӑр эпир ӑна. Ҫамрӑксем интерес пултӑр. Ҫавӑнпа та клуба та ҫӗнететпӗр, детский площадка, спортивная площадкӑсем тӑватпӑр. Йӗпреҫ округӗнче пӗлтӗр 20 проект пулнӑ, кӑҫал 47. Вырӑнти ертӳҫӗсене халӑх ҫулран-ҫул программӑна хастартарах хутшӑнса пыни савӑнтарать. Йӗпреҫ поселокӗнче кӑна, сӑмахран, халиччен пулманнине 2023-мӗш ҫулта ҫичӗ проектпа ӗҫсем ирттернӗ. Ял хуҫалӑх министерстви тепӗр те ҫӗнӗрен конкурс ирттернӗ хыҫҫӑн пирӗн района тепӗр ултӑ проекта вӑя кӗртме уйӑрса пачӗҫ укҫа. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра конкурслӑ процедурӑсене ирттернӗ хыҫҫӑн ҫав ӗҫсене кӑҫал вара пурнӑҫласа пӗтересшӗн. Пӗтӗмпе илсен кӑҫал вара пирӗн районӗн муниципальный округ тӑрӑх 53 проект вӑя кӗмелле. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем патшалӑх уйӑракан укҫа ҫумне хӑйсенне хушса ытларах чухне ҫул сараҫҫӗ, ача-пӑча лапамӗсем йӗркелеҫҫӗ, масарсене тирпей-илем кӳреҫҫӗ, пӗвесем чавтараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.